Na agbo you dey sell today? Ah, which one I dey sell wey you dey pay? Fúnṣà alágbo yín dé o. Àgbo jẹ̀dí, àgbo ibà, àlòmọ́, àfàtọ̀, àgbo onírun, táífọ́ọ̀dù, gbogbo ẹ̀ la ní bí. Àgbo jẹ̀dí, Oh, na Afusa be that. Àlòmọ́, táífọ́ọ̀dù. Afusa alágbo yín dé o. Àgbo jẹ̀dí, àgbo ibà. Afusa. Ah, Ìsọnù the security. Na agbo you dey sell today? Ah, which one I dey sell wey you dey pay? Your matter dey tire person. Eh? Abeg come inside. I no wan make people dey see me say chief security officer dey take agbo. Hey, Iyo, you don't want make dem know say you get gonorrhea. Just go inside, comot for here, let me go sell wetin I know best. Afusa, your own dey too much. Eh? No be only 2 weeks I never pay. Eh? Even Nigeria sef still dey owe, dem dey borrow post owe. What? Oh, sir, pay. Make gbese tán lẹ̀. Pay the one you dey owe. I no go too blame you. Eh? If not because of the mosquito wey dey chop me for here, dem go bite me, bite me anyhow. Just give me agbo, agbo ibà. Why you no go go sleep for where oga dey sleep? Eh? Shebi dey talk say slave trade don finish ni. No be point of no return you dey go so. She what? Afusa, keep quiet. Eh? Wetin you know? Say make I go dey sleep for my oga room. Eh? Who go dey open gate for them? You don't know anything. You know, you just dey talk. You just dey talk anyhow. You no know say their life in this house dey my hand. Na me go determine if be say dem go live long or dem no go live long. You say make I go dey sleep for my oga room. Eh? So who go dey open gate? Ah, say your oga no get pikin? Eh, so na my oga pikin go dey open gate. No worry. I think say na my side you dey, you be better person for me. I no know say you just dey look for my downfall. Just give me agbo. Una no kuku dey listen to person. Na me go cure you now, you still dey abuse me. Shake am very well o, shake am very well because una go dey take the one wey dey on top, wey be water. The remaining one wey dey ground gangan, wey be the koko, una go dey put another water, go dey sell am again. How much you want? Kakuro Ndigo, my customers are waiting for me outside. Shake am very well, shake am very well. Na my money I wan pay. No be now say you sef you better person. Let me just help people small fisi. Àròjọ òsì ságbà. Ọkùnrin rojọ́ kú. Ah! Ah! E go work. The thing bitter well well. E go work. When you take that one now, I think you suppose better. Your common sense, eh? Ó máa wálé and your body go cool well well. Yeah. Ah! Ekele bèbè tí ò lé bèbè. Afusa, wetin you say for me? Ah, hey, wait o, wait o, yeah, yeah, yeah. We must learn a lesson. Ah, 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 hey, na Alemo my hand go pick o. Ayé mi, tèmi bá mi. And na so e go stand for 1 week. 1 week? Unless. Unless what? Say madam dey house. Ah, ah, yeah, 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 madam. Make you just give my head, you carry your cross. Ohun tó ọmọ ń jẹ ló kó bọ̀. Yeah, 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 ah, Afusa, which kind wahala be this one? But wait o, shey you no fit help me ni? Sọ́ọ̀sì èrè, ṣé mi mo kó bọ̀ ni? Eh? You no fit help me, shebi na you sell am for me? You say you want to buy something, ọbẹ̀ rẹ jó lórí ibú, ọbẹ̀ sí ní wà mí rojọ́ òsì, eh? Àgbo wọn ni wá tà, sẹ́ni wá fara tà ni. You are mad ni. Yeah, Afusa, you no go go. Follow me. Yeah, and I no fit go outside. Ah, this thing na black loco sha.